Here we go, here we go. Maar zonder dolle al die mensen, dit wordt epic. Deze is voor YouTube. Tot aan de post horen dat ik mensen zie zakken. I know.